Nyencakare mbaataniza kurwana n'Omunyakenya tukaba n'omusipi gwa Africa yoona. Obwire obwingi ntwire nindwana n'abantu abarikunkira okakye aha weight kwonka egi ni weight yangye yenyini. Ekinkumanya ngu ninza kukozesa omuzaano murungi, ebigambo ebi ntwire nimbagambira enyima waasiiba ota agandi ndi aho mwije mureebe ekintu eky'abanyankore kandi n'omusipi niguteekwa kusigara omuri Mbarara. The main aim is to win the title of East African so the thing that I will promise the Uganda people, the Kenya who are here to support me is that the only thing that I can give you is only KO because that is the only thing that is best for the Kenya, best for the fans and for the organizers. Ndeyongyera Latif, Yes n'omurwani murungi kwonka level yangye takagihikireho. Niinyikiriza kandi niinyongyera kweta abana Uganda boona ab'enshonda zoona kuruga ninga shi omu nsi yoona abahagizi bangye boona baije babe aha fight egi ba witnessinge ogu omwana takumbaasa nangwa n'akakye. So ninza kwongyera kuboreka techniques enungi zoona ezi ntwire ni trainingira aho. Ekindeese Mbarara ojja kufuna win okutereera Kitugume ow'amagye wa updf olunaku lw'enkya. Teresi ngenda mukuba mu round ennyo asukka esooka yakubiri ajja kuba ali wansi ku ttaka. Kuba nze njagala nzizeyo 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 waffe ngenda Busoga nzizeyo waffe Busoga.